Hola chicos y chicas de YouTube. Hola chicos y chicas de YouTube. Aquí les traigo un nuevo video para el canal. Y hoy les voy a mostrar cómo hacer un carro. Pero sabemos que en Mastercraft un carro no puede andar. Pero voy a hacer un carro que funcione automáticamente. O sea, necesitamos. Podemos utilizar cualquier color, pero yo lo que voy a utilizar será yo utilizaré lana roja. Utilizaré un botón de piedra, porque obvio tiene que ser un botón de piedra. Bloque de carbón, como que es el bloque más oscuro. Y también necesitaré rieles de los normales. Y también, lo más importante, una vagoneta. También necesitaré palancas, eh, una puerta y vidrio, ese cristal. Que no sea un panel que de cristal, porque si no que no funcionará. Ahora, según me recuerdo, tiene que ser aquí de un lado, después del otro. Lo más importante tiene que ser así. Creo que me recuerdo un poco. Ah, no, que me olvidé de otro más importante. Alfombra roja. Pones así una alfombra roja. Y después, sencillo. Hay que poner unos botoncitos. Aquí por el otro. A ver si un carro. Pero aquí no termina de la cosa. Porque, ponte, ahí está. Porque después vamos a necesitar marcos para poner cosas. También necesitamos estas cosas. La damos a un lado y aquí vamos a poner otras, pero esta vez van a ser que de color rojo, como las luces traseras. Después finalmente vamos a necesitar un riel y una vagoneta. Ahora miren, si entramos se puede ver todo hasta aquí. Ahora nos vamos para acá y ahora sí, ya será perfecto. Ahora, si intentamos ir para adelante, va a sonar como el auto esté funcionando. Y después cuando sale se va a saltar. Ahora el problema es que como esa vagoneta, cómo se va. Creo que ya que la cague, ¿verdad? Ya que la cague parece. Bueno, el truco. Ay, no mames, se me trabó de nuevo. Oh, Dios, odio estas cosas. Cómo se traban en Minecraft. Bueno, en realidad ese creo que no era el truco, en realidad creo que era de otro lado, a ver si me queda. A ver, así, ahora sí. No. Sí, perfecto, a ver. Voy a intentar si ahí funciona, a ver. Necesito la alfombra roja, el vidrio, a ver, aquí pongo el cristal, aquí voy a poner esta cosa. Y aquí la vagoneta y a ver si me funciona. No, es feo. Nomás creo que tiene que ir así. Es así nomás, chicos. Pero para que se columne podemos poner, yo digo que aquí pone cualquier cosa como una maceta, que tiene que ser chiquitito. Ay, es lo que odio de esto. Oh, ¿qué pasa si lo pongo de redstone? No sé si va a funcionar, pero bueno. Mientras, chicos, es que esto es un error. Me tengo que ponerlo así y luego a ver si funciona. ¡No, güey! Y ya se quedó ahí la pinche vagoneta. Pinche marico. Se quedó ahí. A ver, ahora tengo que ponerlo. Voy a ponerlo en serio, ¿eh? Voy a ponerlo en serio. Ahora miren. Ya no vayan para allá. Vayan cuando esté la vagoneta común y corriente. ¡No, güey! ¡No! Ya me tienen con las bolas hasta el piso. Ah, mira. Funciona. Ahora, si vamos para adelante, podemos ver todo, pero menos el cristal. Y ahora si vamos para adelante, va a sonar el ruidito, como ven. A ver, voy a subirle volumen. No, en el aquí no se escucha el ruido. Pero sí se escucha, se escucha. Ah, no, que era que lo deja. Ah, se escucha. Sí, ¿vieron? Se escucha como un ruidito en el pasto. Si está en el pasto, entonces estará bien.
sonará un ruidito como que está funcionando. La verdad es eso que me gusta, escuchen, escuchen. ¿Vieron? Sí, la verdad este sí va a funcionar y este es como hacer un auto funcional. Además, miren, aquí esta parte de rojita, la ponemos así. Ahora, lo más genial es que también si está así de esta forma, ay, no, no, ya que no se puede poner. Listo, ahora nada más apretamos montar. Ya que la cagué. Aquí hay que irse a montar y ahora vamos para adelante y así se va a sonar. Va a tener un ruidito, pero si quieren que sea más adornito, entonces tienen que ponerle, pueden ponerle de policía, sería lo mismo, pero hay que llevar luces, luz y todo eso. Pero hay una cosa más que le falta. Para que sea más realista, podemos ponerle como su antena. Su antena se le pone, no, no se le puede poner. Aquí vieron que a unos autos tienen una antena ahí. Si quieren ponerle un adorno, qué sé yo. Pero aquí, miren, a ver si funciona. No, güey. Ya, aquí la cagué, ya la cagué. Ahí está. Ahora se va a quedar ahí para toda la vida. Ahora pueden ponerlo así y después pueden ponerle con otra cosa. No sé qué más pueden poner. Pues ustedes pueden adornarlo como quieran, de cualquier color. Así que ya saben. Bueno chicos, por ahí que les diré dejando el video de hoy de Edith. Recuerden suscribirse, compartan este video y denle un buen like. Hasta la próxima.